Ory havako abe atsika ty andeha agnatin'ny joro mba vaniarigna rika mba vaniarigna zegny managna lazany manokana sakalavany Voemara. Atsika sakalava zegny agnano joro. Andro io zegny andro tinainy fagnanaovagna joro io isaka volagna oktobra le 15. Zegny 15 na 5 andro fijoroagna agnatin'ny joro atsika 2023 ty. Zegny agnatsovagna atsika jiaby ry havako abe. Oya ye ah Oya ye Voemara managna lazany